Tsika zamina pelipelon'olo tsy manjary teo ty ka heky tsy mampahazo azy izy ty. Atao mode avion mariny tsy mahazo appel. Wow! Sy mbola agnatsognatso fô ka io niany. Agnatsognatso ao mafitsiady. Manafo e! Peny tsy manjary ty ka. Foi. Zava. Ino ma raha tsy boningahy? Karaha misomasoma avion. Ino ma raha tsy boningahy? Karaha ataony manarao telefony. Aloha dizendianantsika ridy. Mana wena manarao ny raha manarao toko. Ino ma raha tsy abonao ngia? Karako. Karakôry? Zay eto andeha mantoatra ary karaha mahita raha tsy abonao tsy haiko. Za hetsika manao. Hetsika za misy olo magnantsognantso za mantotro beky ao. Olo magnantsognantso za tsisy teteteky. Nefa ka olo mivolagna telefony ka tsy tia agnantsovana atao mode avion. Nataoko mode avion telefônina. Zegny zany naviananao namanzo. Ya, ave za izy tapitapi. Mode avion. Mode avion apika injao. Magnano mode avion telefôny zany. Tsy magnaniboka lay tegna avion jinga. Lay tegna avion izy atepa ambona, avion mitilina ambona agny tsy raha mbola Matonga mbola misy olo efa misy intelo ko za tena ngano izy ty mbola misy olo magnano. Karaha zegny atilina ambona agny izy. Zegny izy tegna mode d'avion. Ia. Direct alefa zegny izy. Aloha baka antsika jiaby. Zay, igny izy tegna mode d'avion. Tsisy olo magnantso ake. Tsisy olo magnantso. Ary telefôninao ndraiky manao. Mode d'avion, mbola avion fô Avion fa malô. malô izy. Ia, teteika izy avy tsy miova avion ve zany. Andra zala tsy manjary zala. Telefôninao le. Telefôninao. Tsy manjary po. Telefonalo raha zaho mizetsaka ngano mode avion. Telefonao fa marano tsisy raha.